Ubuhansu bw'umuguzi nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Enkoro y'umuntu nige gonchuka na kubigi ntikebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo asegosor yokwegia yaba sintobo chondo aba mwede na amurigiri sana cyaro no kubuli mubwane mungatira singe tato mindo nate mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo ndagutinde muntu otabwati manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega yomuga kochondo ugokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo babagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya zibiri mpaka lito konda aligenda naki none siringisana churi yakonyora ngiya jikoleira Aki ngwandarire tabiyo kwararite mubigaki umune none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragirete abana baitanagaki Momurumu abochondo nyangao nige soirime nagusege togo taigwana amate yochondo eyo yamenyete numurembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkire yugo sonsora emechando yabo onoma esenge njokwegero mwana okomosomi na nero mai to bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutanya monte abimasimo inu bwate chibesa musomera ga yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomichia maragoba eliyubwe manye ningi yeoche ukolekana ase amateye omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the kiamaliaji. Igotwara chikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Na bono umurubiri ubweke umbu nigo gucho kwari bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okolere rasi yaye kengiya gosebe. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tuko asugu chekomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugogusi na kenyengima tena watari ekero musani abrange kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubona teritariki homorobelyo bweke umbu aseto kunengia na kumanyekirenga kiremambia yamatuko yiwike guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa ikumebire chamambia goika chinsa iseto imeya Ndizi TV Una botambe to chakeli ritukuria o ase ogwansu to medena manga koraganire ko ritukuria goro
nubo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D Morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wekiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritual surgery yo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mugoto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesmole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurwe chikaunti sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusie nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byegoro mono asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigia tanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri cyambere yategere nae goru wali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana na nkubwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chia mogaso
Oburimi n'obonda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obonda voigo oburimi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi, twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro ryagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigere yakonye tutayenda umutima kontu agoteba ingocho tuno yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yake. Omwancho murigere yabona tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono okoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira na nchende asoka na nje nchikori oboko obu. Tobasogos Oburimi n'obonda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na imbere n'ekidegeka 15. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabusa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bone bintu aka nono chomurubirya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti korwabo gana togonsonja soa asakoro kwa Ndizi TV news eyu Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amona mangana mange igano bwanzubore bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai Thank you what about Ndizi TV news aya soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabalia baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu vumugusi Ndizi TV obwansu vumugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Tigana inde mobake tata oyo tonyorere libageri lya bene na inde tochikolisanga lingana lyaye gatu yali gotokuyarigania tochikonga ninkyago chigokwana gocha samagi maito na inde arebuna tuancheire tuanyalire kororana tigansabe asenge nchyo kuyarigania gocheko igwalingana lya Nyasaye tata oyo romuya oyo gwatorendire oyo twanchete oyo le kwabeira monaintwe nonyenkorwase obotuko bwaera oyo gwatwancheire twanyalie korera litukeriga tata bono tuyariganirie asenge nchyo gocheko igwalingana lyao nigo twasabire ngo monene tigagwetera seringane liga togochia kweorokereria aseritukeriga linyare gotosesenia litoamaya na indi linyare gotoigorera chinchera amone bisieri byaito ebyo bikororekana kero kindi shetani asiekire biamona senge ncho ya bonsi abagochikolitegera lingane liga nigo nasabire goseni kwa bene gochase bare aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina lingana lyelituko lya rero nkorwa segetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11 egetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11
nige gukwana iga aye togo ntiga agwase abakure ose togo tiga omochenu o arore ogosareka aye no manyie enchera ekogenda asobogima asobosyo bwao noreo omogoko omonge nase ensemo yao yokolyo mboreo obwansu obuya goika kare na kare tigana inde nyare kumubaka tato yobeire umuya oyo nyancheire na inde nchikoli sangaringane liga yara tochikonga ninchago chigokwana gochasa magimaito amalika ya tuasomire igagokwana ngaye togontiga ase agwo asaba kure amarikaya nigagototebia nga tata oyore tuegenire tato oyore togokorera takunyara gototiga tonyare gosoa ase chimbera echiabakure nyasaye nanyare gochicha anyare gototoria anyare gotoretero kobokiwa kero kende okuo totanyare kero kende kwebokia ntutweka abanyene amarikaya machenu gagokwana nga ayetogo ntiga oyo ntauti okomotebi nyasaye ngaye tata namanyire nga togo ntiga agwase abakure aye nuchiche agero nyare komogo semeria aye nunyare kongwenia aye nunyare kongamaya nende bogo nyare gonsesenia amarika yega gototebia nga bonsi abamwegeniro monene tata takonyara kobatiga ase chimbera chiabakure tata nanyare kobaretero kobokiwa tata nanyare gochicha nainda nyare kumirana amono kugania kwabo amarikaya niga gototebia nga chimbera na chimbera nigo chikworo kimechando chimbera go chikworo kia amarwaire chimbera nigo chikworo kyoboremerwa naboigo amono go chayo no gosekererwa ngaba mwegeniro monene nyasaye nabarusia se chimbera chamarwaire nabarusia se chimbera kyoboremerwa naboiga nyare koba ogosemeria gwa kare na kare tata konyara kogotiga ayekero kindo komokorera nyasaye sobwegenwa ayogotara se chinchera chobonene nyasaye na chicha singincho yogogotoria na indanyare gokoretero gosemeria aserietaria Yesu amarikaya machenu gagokwanega ngaye togontiga agwase abakure ose togotiga amochenu o asoe asogosareka nyasaye toni gagotoriera chira ngaba bakomokorera aba bakomotunyana nyasaye takonyara kobatiga basoasa makweria kare na kare nyasaye nanyare kobatoria kurwasa makweria ya kabere nganonye nugokwa waitu kore tugokwa bono tari ugokwa kero kinde tuakwa kore nde nigo tuatimoka asoma wanene tuganyeteri tukoriri Krista koirana achago tobokia nabo iganyare gotogosemeria wa kare na kare nege kogera marika ya macheno gukwana ngaye tuguntiga omone none asaba kure ayetogo ntiga semechando tata gakubariera chira abakomokorero monene asobwegenwa ngere takunyara kubatiga baramwe kose basekererwe emechando kero kendo rabe koba kugwetera se chinga kiechi nemechando ya matuka make ogosekererwe okore na kuno kwa matuka make okoramwa munugo chayo no kwa matuka make ayetene na mosemerie nyasaye liegene lingana lya nyasaye ngo cyare go kwamaya nigago kwana seringana lyaye ngere takunyara gototiga asaba kure takunyara gototiga semechando nyasaye kero kende obo inabotanyarete komugacha nira baritanyarete komugacha amatuka marika macheruga gukwananga ase matuka tato Yesu arenga sobo ina ama obo inabogatware mechando obo inabokarorobo kongu ekiagera nigo bwa mugachete oyo bwata chinguru nigo bwa mugachete oyo bwatokobwa goikekero Yesu abokakorwa saba kure amarika macheruga gukwananga obo ina bukanyara konyoro gotimoka ekiagere go bwa bwate mechande menene asingincho bwa mugachete omotoria bwabatoria bibirige gukwananga obo inabukarora obo kongo bonene ekiagera bwa mugachete oyo tungite ebinto byonsi nyasaye togo korera inyasaye oyo bwatokobwa ekiagera nonye nobo ina
mbwa bwate chinguru cyoko mugacha amakweli tabwate chinguru cyoko momera Nyasaye akabuwa makweli akabuwa chinguru cy'uboina hoikari tuko lya gatatu kaboka agatangasira makweli agatangasira oboina ingaye tobwate chinguru cyokoga cyomonene ninkintagete ko gotebya aba mwegenire Yesu Kristo na Isaka babatimokire na indonye batimogeta somonene marika macheruga gukwana nga makweli tabwate ko bwasebare oboina tibo bwate ko bwaguko bagacha Nyasaye nanyare gocha gochikyo boina aseri tukoli yakoirana nabo igubo inambonyare ko bareta bonsi barikero kende bwahirete aserieta lya Yesu Kristo amariko machenuga gukwana nga litukolirya omonene akoirana nachego chikia bajya kero kende chimbera chairete bajya machairete egere anyare go kobairania asenge nchoyogo chekomorototo monene bajya kogerante gete ko batebyega nonye nabarogia bantegererete onye kwalieto monto kimokene yonse pikwaliyete nuchago chikiwa onyarego kereta igo kanyako game kwa kanyako manya ebimo kwalire onye kwaliyete motwe onye kwaliyete kogorogoso koboko kosekero kendege kuba gosomo gongo nuchago chikiwa onyare korete ebimo byonse kwaliyete ekyagera marika macheruga gukwana nga Nyasaye nachego chikia chimbera mona mache chinyare ko bareta bari chiairete nabo igonda inwa barogi bari muariete Nyasaye nache kuba chike munyare ko bareta igonga neta keire munyare ko limanyaringa neriga na inde muye ariganie asenge ncho yogo chiko bareta baje kero kende muariete amarika macheruga gukwananga aba mwegeni ro monene ama kweli tabwati chinguru asebare ama kweli tabwati uko bwasebare Nyasaye nanyare ko batoria ko rwase chinguru cy'amakweli Nyasaye nanyare ko basibora Nyasaye nanyare ko bamaya niga gukwana seringa nariyaye ingere Nyasaye takunyara ko batiga abacenu baye asogosareka Nyasaye nanyare ko baretero gosesenya niga gukwana ngaba mwegeni ro monene Nyasaye takunyara ko batiga asogosareka Nyasaye takunyara ko batiga seme chando tata ko batiga soboremerwa tata ko batiga sekerero tata ko batiga samarwaire Nyasaye nanyare ko bamaya aserieta lya Yesu nakiyarenge buyayo ntegererete ayo mosaulia yo mungino yo mugakoria ochicha sengencho yo komwege no monene ekiagero monene otolierere chira ingereta gototiga soboina ereta kunyara gototiga sogosareka akero turanyare gochicha sare tonyare koliege naringa naliaye timenye tinga seri tukeria monene mambie yega ninki kero kendo semereti ngayawe bege togo semeria kwao bekogo semeria kwa so monene ekiagera na so monene oka dogo sareka gotari no asomnya sayoka no boremerwa botari ninkintagete kogotebya Nyasaye bunantumira seri tukeriga ontumire nyare kogotebya ngekerura nyare komwege na tata ngo cyare go koretero buya tata ngo cyare kogosesenia na nyare go kwama yaye niga go kwana seri ngana yaye ingereta kogotiga agwasaba kure nagiye kolera chetase orasaro asinge nchora sara renko mosanyoye kaika saria igakorera gakoboria nga imwa mobeka baria barenga saria babo Marita na Mariamu basubati bamu abo bakomotebye ngo monene obeira sobo ina matukane na indo tyokire Yesu tachieti koigwaria bakwana tachieti koigwa tegera igoro yobo tyoku akamanyanga oyo no mosanyoye na inde bagasenge ncharo mosanyo onyasaye ama kweli tabwa cyukobwa ubu inambo bwati chinguru cyoko mugacha Biblia gukwana nga Yesu agatene na kanyara ko murangeria Lazaro soka Lazaro agasoka ubugiriye bitamba biri by'amakweli ninkintagete ko gotebya Lazaro kanyara kurene rigwo moyo asenge ncha mwegenete Yesu asenge ncha kwete kamwegenete Yesu igo ngaba bakure bamwegenete Yesu amakweli tabwa cyoko bwase bare rituko Yesu akoirana na nyare go chike
chimbera tinyare kubareta bonsi abarecheirete aserieta ria Yesu Kristo tatorio bogetira saro moyare goikarero eretanya gochenchia rero riorenke igoro ororero goikakare na kare na kiyare ngaseri tukeriga onyare komwege no yo tari gochenchia onyare gochicha yo tari gosareka onyare komwege no monene na tata na chiko gokorera ringana rijia asoboki mabwao timanye tinganki kero kende kegane tigo kwa soboki mabwao kero kende abande amakimabo nigara senchera chitage gachomo ali chogo chigo sareka asengencho yamarwaire abande byasara byabo igo bigetigo kwa abande meremo yabo nigerigere kwa lakini tata iganto mira seri tukeriga inyare ko botebye ngabonsi abaranyare ko mosemerio monene tata nanyare ko baretero bogima ekiageraga gukwa na seringana ryaye ingere nero bogima ere nere nchera ekero turanyare go chichasare tunyare ko mwegena tata nanyare go toretero go semeria na indanyare ko rusyo go sareka ko rwasama gimaito niga gukwa na seringana ryaye ingaje numanye enchere kogenda se obogima nyakero toko bokorera Nyasaye tato tutago tutiga tunyare go sirenchera ekyara go kwana ngaba mumanyire tibago sirenchera ere nere nchera ekene na obogima igonga ondebwe sipio mwegenire Yesu Kristo ojota kunyara go sirenchera deba nekere mare deba n'umutinare deba n'umuko onde tayo ogochikomo bwato koboko anyare komworo kienchera ekiagera Yesu nere nchera na tata nanyare kumura enchera ekogenda so ebitabya yebyobonene igonga marika bacheru bagukwananga nyere Nyasaye nanyare gutomanye enchera onye koganeti Nyasaye nyare gukora asenchera yawo onye koganeti enchera ya nyare guchuro monobonene bwa Nyasaye onye koganeti Nyasaye nyare kogosesenia kogosoka na kogosoa ninchuo nyare kumwege no monene ekiara gukwana nganere Nyasaye ogochigotomanya igoro yechinchera cheito nero ryogochigotomanya nara ri shetani aroberi mamincha yaito bosibwaito nero ryogochigotomanya nkeba bisaba aroberi mamincha yaito nero ryogochigotomanya bunabantu ababisaba ito bakonya gutogamba no gutosareria marieta Nyasaye ngo cyari gukomanya iriba kagete nk'abagamba bo bisitomanyeti Nyasaye chichabo tukokomonyerera kwetera sumu ikoyo mochanu okumanya ayosi kero kende bagamba kusibaro beri mamicha yawo igonga ingana ndiyo libese kanete mwanya bantara gambe yabo bisi Nyasaye tari manya ekiagera chinchera cha mwanya bantu oyo chimanyete Nyasaye igonga onye koganeti Nyasaye anyare gukoma nyonsi ayikero kene no nye shetani arobeirie asenchera yawo ninchuo nyare komwegena ninchuo nyare koryegena ringana ryaye tata yago tokwanira seri tukeri amone mambieye nga aye no manyenchera ekogenda asobogima igonga chinchi enchera nero ekogenda asobogima ne chinchera nchiyo chikogenda sogo sareka tibwancha bosani onyare kogenda se chinchera chogo sareka chinchera chogo sareka ne chinchera chokonywa chinchera chobwenki chinchera chobokayanyu chinchera choboroki chinchera chobotomani chinchera kero kende chobonyamesira ekire chinchera chogo sareka chinchera chogo sasimeme wekano tari chinchera chikomwanya sawo nene lakini amarika materu bagukwane ngekero turanyare go chichasare ere nanyare go turase nchera yo gosesenya ere nanyare go turase nchera yo mogoko enchera mono buyabwaje amono bonene bwaye karwa senchera yoroche etari komwanya sawo bonene ekiagara marika materu bagukwane enchera nero ekorolekana somonto nganenkiya lakini yo moejo bwenchera yo na makweli abantu nigo banalite kwebarira oboronge ase chinchera chiabo ase birenkereri byabo nasa makorabo lakini gontegete ko tebuna tata ntomire to baisa koba konarete kwebarira oboronge ninchwa so monene amarika matenu gagukwananga ayo monene naje mweka oranyare komanya
enchera ekogenda asobokima Nyasaye nere bwekora nyare gotomanya enchera ekogenda asobokima ekiagera enchera ekogenda asobokima toye manyeti bosacha tayo mukungu tayo nyemanyete borandi tayo muntu tayo manyete enchera yobokima otatiga bokaba nyemanyire enchera yobokima mbari bamwekenire Yesu Kristo kobo motoria imasa magimabo naboko morandi Yesu buya lakini toye manyenchera naboko motereri Nyasaye buya lakini toye manyenchera nabokero kende okomokorera Nyasaye so okomokorera Nyasaye si nyumba yaye lakini toye manyenchera abaje abaranyare koye manyenchera mbari baranyare komokorera so bwegenwa na inde banyare komotunyana asenye nchoko lyo banene bwaye Amerika mechenu gukwananga asobosyo bwao noleo omogoko monge asobosyo bwa Nyasaye noleo omogoko monge omogoko ogosesenya mono buya niko turanyare ko banyora asobosyo bwa Nyasaye akero turanyare ko genda asobosyo bwa yatomurigererie tomurangerie Nyasaye nanyare ko toretero omogoko Nyasaye nanyare ko toretera maya ayekero kende okorera seri tukeri ayegwasireri gwa mona bamwabo ayekero inukero kende mugeneta monene oberyo yogo chikorusi abaminase chinkende mote ko baenia digo ntagete ko batebyega oyore muranyare kwegena anyare ko baretero gosemeria anyare ko baoboremu anyare ko batinya mariga kurwa sa maisaino are michinta kana babora kana batakanwa no monene Nyasaye ogosemeria kwa Nyasaye tikongo gosemeria kwa mwanyabantu Amerika mecheruga gukwana nga asobosyo bwao noleo omogoko omonge igonga asobosyo bwa Nyasaye nomogokore onye koganetyo omogoko onye koganetyo omorembe onye koganetyo obwanchani onye koganeti kero kende obuya korwa somonene ayayigani gagotoka obekiro obuya amonogo sesenia asokoboko kwaye gwokoryo namuno buya bwaye mbanyare kumira namuno gosesenya kwaye mbanyare kumira namuno bwanchani bwa Nyasaye baliya baranyore libaga yoko basokoboko wokoryo kwa Nyasaye ekiagera nkoboko nkoro gwokobe nokoboko nkoro gwokoryo igongo buya amogoko amono bosera digo burasokoboko wokoryo kwa Nyasaye ito kurende ayara sokobogo gwokobe kwa Nyasaye ito kero namba ya kero kende bajya bataringe gokora yaburunge bajya bari gutara sugusarika mbaba sokobogo gwokobe lakini Nyasaye nanyare ko babeka asokobogo gwokoryo bari baringe komokorera sobwegenwa nakiyarenge buya ayekero kendo ntegererete aseri tukeriga onyare kumurangerie Nyasaye sobugima bwawo Nyasaye nagaretie anyare gukobeka sobuya bwaye akobeka sokoboko kwaye gwokoryo ekiagera sokoboko kwaye no goseni kore asokoboko kwaye no ebinto byonsubire timanye tinga ninkyokorigya na inde nkyotagete Nyasaye nyare kogokorera tata iga ntumire nyare kogotebyega asokoboko kwaye gwokoryo no ebinto byonsubire asobosyo bwaye nobuya amono morembore amono bonke bwa Nyasaye bore bwobuya inchwa sare tunyare komokorera na tata nanyare gotosesenia tira tosabe kongo ikomo eryo bweringaneriga tato yoromuya nakobakire na ina koyo bonene bia mona senge ncho tato monene bwa tonyoriri bageriga na ine tuanyari ko lisangaringa nalyawo nibo nasabire ngatiga bonsi abanyari ko igwaringaneriga tato nyare ko basesenia timanye tinga narari babere bagoetera bande bagende goetera emechande menge bande bagende goetera marwaire oboremberwa okoramwa ogochaywa amonogo sekererwa tato monene nasabire ngo monene onyare ko barusia ase chimbere chichamakweri chimbera chimechando amonogo sareka tato nyare ko bagosemeria korengana abuna bwanchete nasabire omusauria omwana oli omugakoli no munginoria tato monene ko bagochakarituko tigabachaka munogo seni kwao tugobuya bwabo nyare ko basebare aserieta ya Yesu tuwasabire na kweyena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75
tigo mone na nyare ko basesenia mono na inda nyare ko bamaya nigo nkurandia mone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe gokogenda enchera ya iranda chimita 500 chioka kurwa separa yera onye komenye tange ni nchuo tonyare go sangamo tigo mone nyare ko gosenia amina. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omuliyerilia bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ly'obuncholia bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligerilia kurwa chikaunti isano na ibire echo chirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omuliyerilia bwa televishoni ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigerelia butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS kerieta kuza na kuyitoma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere naye goru ari ente bana ndwari turi kwemanya eli bana na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komnisano chiamogaso obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye
omwancho murigereria konyeza tare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yake omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka situgwesokera asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganetio oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nkikori oboko obu toba segoska obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere niki dakika 15 aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona bintu akai nondo chomurubya kabisa gwechingaro na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV mange igano bwanzubore bwo mugusi Ndizi TV akirometo bwanzuboro bi ai takiwata basi Ndizi TV news aya soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi Majumuri andonsia soberete nande ne Jumatatu ngiye to jaga iki asomoro wiro bwensa kime ya Ndizi TV ne robwansumo gusi to kurere bagedia bano gukwaria ni ndo jakari tukamona na ndo jake iki eye yanaye kroche chita kemeronge beri na isano mutinino yokane mwaka bagiru ne meronge beri nebere yoto irili bagedia bano gukwaria ni unyarako kwa swasumuru beri oyo ige kuruboni yo gachinsesa to chiabono mambinyorana na bakonda gutubwati asensemeri yemitanda otonyora senseme ya Facebook tonyora Ndizi TV news kwa sensemeri ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV news otari kweba goto tweet at Ndizi TV news karengeli kyao totumere na kiwanyare gukuboke mambi ya bono ngakirobretiri tukuria ontumaidabuna umagusine getinginye ngaini bono kwabogire kwarobe iri tukuria ekero chaka iki ya asenjera ya boene kabisa asenjera yobotung kabisa nande nyora na jiskuru litukuria ranje chaka ko igurubena sa borokya na borokiwa banyari naba bwatani bonse bejise banyari kwiroberia asoko chaka etamu ende yo mwako yo igo mwako yirubere nemerongebere nebere igekare kalenda nande ya chaka nyirubuna kalenda ya masomo ni oya turubanetiwe no burwere bwa COVID-19 yerede na chiskuru jigasie kukulende ni serikali ne takobike mirolu ya bene kwena kibune kalenda iyo yamate mungwiranira rere asenjera ya bene kerego kwiranira buya asoma ko jirubere ne merongebere na isato kulende ni gorera boroki wabanyari bakugora chiskuru na gosoa batakire kwenda eri gosoa se tamu entangani yo mwako jirubere ne merongebere nebere kare tamu iyo ere nyingi mano goso mwako go chikobo mwengi mano unyeruna abana go jibero kora matemu aso mwako yo iganande matemu class 8 amono matemu 10 ne class kidi 10 kabere amona abana bali ba grade 6 ko jibero kora amatemu abo na manga tu akwara neri asiri tukuri rero ekrosara ko manyibina na ndiri tukuri rero ni golire World International Malaria Day igobono abantu rero ngonyora bale burwire bwa malaria asensingima kerori editukiri diterike merongebere na isano lya bigetu ensemo asingi yukunyora li emangana malaria igondo chikuri torenga ki ense ya Kenya nero ya bikire merobiri irikurwani burwire bwa malaria ina mange tu akwareneri oyora sensemeri kamera kwera kebuna chibicha asase studio ende kwera kine chibicha chako chira senjera ben nelio iri awikira senjere nigia John Kebati Nigeria ne Brighton Makori Uyake gimo mwanchi murigeria na inchelia na butambe nsara nyarange Ontita karoto kubatera no yo mtukuru igase studio
noyo minto John Kibati oyo ene kiribuna chibi chechero chegabo amariogia yatokwana kurugega se studio kogo ikerhare andonsia sotoligireti korwa ebengwetera senchera yemitandao ebengwetera korwa se TV yao igonero konekia ngemerobiri yo yagwikira senchera yo gwikira nukigima na maene raroneri tuko lia malaria World Malaria Day ase ensengima asense ito ya Kenya nero eregati chinse chikuinyura litukeliga ngamerobiri ya bekiru eligotanga ebinyenye bya malaria nyuranga ang'ech milioni 3 nugutaisano cy'abantu nigo bakorwara korwase oboriro bwa malaria igo oboriro bwo nigo bore obotindi kegima ande nigo tokumanyirwa nga ase chinse cyorogongo cya Afrika orogongo rwa Afrika chinse cha Afrika nigo chiri chinyinge kegima gosengatie chinse chiri chiyakire no muchando bw'uburiro bwa malaria ngoratore misangirikano asumura ibwensa gucyoikirana ngokwanira bale ngamero biruki wenera takubikwa gukora uburiro bwa malaria anene mono asabantu bali bamenyete angene chindo chewo sasa abantu bali bamenyete ne chilake abuna nyanza itogiga igatora ngene uroche rwa Lake Victoria ne chinse mochinde igo muchando yo no gendrete ko baro egento no kwerenda igotikito kunyora litukeligalia malaria tumanyanga malaria na ndengo itere anene mona sabana bake otokumanyiwa no botukinga abana bake ngo bago kwa kerendagika kubwatikana no buriro bwa malaria igo no buriro butali gokorerwa echeche karoto kuinyora litukolia lero karoto kubuinyora tikatuerende ngambi ntokibiri tugwenete gokora eligotanga korwara korwase uburiro bwa malaria ntuchukwanira mange guchya somo buriro bwa litukolia lero kurende na mange twakwareganire buno minto Brighton ateba ntubwata magazeti yeli tuko lya lero lya Jumatatu ntubwata mangana maya ntubwata magani weli tuko lya lero ande boigo oyo chukwanira mangana mange igoro ya mangana ya siasa amo na magenderero morobirito olio okuza awards 2022 kuza na negendere to manjumulire kando gatete na negendere to gajitariki isano eso jumutinyi hoja kurende to kubona tumana SMS yao ojakirite kuza gojase nambe yemo isano nemo enoti yemo karwari kirita kuza niko gutoma SMS yigo jase namba yemo isano nemo enoti yemo ende twakire kuro ikali amaswana rokubodiwa ko ikali karokubodiwa nangetese ni kyao bwanjete kyamangana yugo keboberuse ke usigo zeroko TV station eri bwanjete be Ndizi TV ne robwansumu gusi ali Ndizi TV ali igonyari na gwatwakire kura karato kubwa igona kwabwire buno mwanjo omurigeri yitu igobana toma eliete eri kuza okuri SMS yali like kuza otomego cyase namba yemo isano nemo esiro maye gotoma yemo igomwanjo murigeria gendera gotoma ibirengere byao kabisa baso twakire esimi tutukura like SMS ina na gote uji kuza onyara kunyetoma go cyase namba ina gote bi yemo isano nemo enoti yemo endo nyara go twakira ekura mabona arabwane nabo kunyarigere ko ikaso ko bori guna ngetase ni kibwanjete anenege kwa mangana koru yeke usigo seroko nabo golika Ndizi TV abo gwatwakire kura gose gwakire gitase ni kya ubwanjete kya Ndizi TV kona mange twakore ndi mambi yabono ane unasara gote na litukolia lero ndiri ense kunyura lituko lia malaria bono nabo manje muri tutumira kerengere kya tuna to kuboli serikali uruji yabikire miruru yabene kurwani ebinyinyi gosoboro irobo obwa malaria uruji serikali nibigite miroberi ekwene kebuna ya Rwanda urwero bwa malaria ngorra torera serikali ngwana nere chineti ngo igeragire unayo mwanju muri gose jigo sirira njera igono nabo SMS ya kerto endeta sumuroberi oyo ende tomanyenga ki na ikerengeri kyao weterana mangana malaria karo itukuri goshen hando nyerumna ntu asiri murayo gatatu bwense ya Kenya Emilio Moi Kibaki oyimiroberi yae egenderete kubangwa irinda jikwani wa tariki jitukura Jumamosi chikali tariki 30 umutinyo yoige kere serikali yabigete committee yekoragwa no muwasiri bw'uburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i ilikwena kibuna amatanga iyo yanyagosira umurayo gatatu bwense ya Kenya gokorekana arasinjira endonge nandaye wa maskani buno umurayo mukoro bwense ya Kenya boigo amatemu nanyarete kagosoka litukura Jumamosi kero muwasiri bw'Gisemi Professor George Magoha nyaraga kubwatuka bene amatemu ya borokiwa bali bakoreta amatemu tukorana borokiwa bakoreta bya duchikuriria yu
kirtayu na manke ni gago chikoba sama gaseti kardoju ikas chinga kichkorende katura ikas sense media check tura ruma jumuliria kayoberete kardo ikas sense media Facebook sara tara to tebina ngaki manjumuliri kwara tumire uchumbe yao Biyamono mwanchu muligereria gendera gutume ujumbe gwetera sinchira ya Facebook Ndizi TV News na bagensemo ya YouTube na rona bagotonyora buna Ndizi TV News waigo SMS yao ose comment yao oseli ukolike abagotuma gwetera se namba yesimi eyo era se TV yao igorogabwo waigo naboko yetuma gwetera sinchira ya WhatsApp kuza buno yo mintago tebi tuli wakanira kindi yonsi mwancho muligereria nigo gotuma otabwati gosotali wakanira kindi yonsi gotobesa kwobwa okagenga nigo kali kunachwa ebisiringi ebinge mbosa igaka ekura yago karonkuligereria gwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Maserina Bosiboli no alengeime kuru murobulyo go chageto murobulyo oboka na nyasaye no alengeime Charles Luanga Ogato agoteba korwa kenguso salam niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba sibanduki ngo asante sana mwalimu Charles Luanga Ogato divina onkeo nigagoteba no alime nande nagendrete kuligereria kora chinsemo chirichi diaspora oyumba mwabo biyamono sana nande gendra kuligereria Hezbon o nyamete nere nagendrete kuligereria murubulyo bwensa kiagoteba ngabwakire bya niko ndani chamani ito so munyakero gotenere tamashabi kuru diaspora nere Kennedy Gisimba agoteba good morning enjoy the program nona gendra enjoy the program Robert Bwekelia I'm following you guys abantu banyabyore magenche amaiga abaikere asante sana na Cypriano Tundo from Chuka niko ndani moseseniwe na yaboigo oseseniwe ayo wose echonga tie SMS korwa samashabiki ito akoligerere wetera sumtandao o Facebook ya Ndizi TV News boigo nabo tumekerengere kyao kutumeka Sara Ontita una Facebook account yane egere nyaliko bakingo soma ekerengere kyao boigo totiwa magega nasi bali mogendrete kolika tokoteba ngambia mono kigima igo ndoli ntutweka mbemono abantu masabiki tonzia somaberete ntobade team forum team apana kosa mbararo na team jini ya maji mbararo abantu baita mwanju muriria so andonzia soberete nigo tokotebina kenda kurire Ndizi TV nero bwansu mbusie kero isoko batoboro na intuntoko boro ko toire libagari abene okwaria na goteina kabororo indetinya tokotebia mange na mange tokwara ntiri tukiria Jumatatu na twagotebina magaseti na roro mangana mainaro munakorekana tukururi tukuligoro boigo mageni na jigoja se studio karoti tukuria Jumatatu botambe tukujitwa kwandra ziaza na magendro onyore buna siasa na enda tukumnyokero bonto tugertia mbatuko ang emie yamo na tano no mogo chia sobo chorio bonne bu mwako yuge kera bantu banda takwiruberia abarayi bairuji ticket bono ne campaign isiri kwirubene ndeba mnyoke na koboli aba Kenya baba emere onyore no mwana siasa kera koli emere inemere makoligia ekera choliru nerego ni gasimwa moire ama kubakorera egasigo na magetu akwaraniri tukiria Jumatatu genda gutuma uchumbe yao no totenga yutori ready aneka tu akubona litkoreneria malaria day ligo rigwe nsengima ensi ya Kenya eruji yabe kilemero yokurwani oburwero gwa malaria tumekerengel kya wetera asina mbeyera siskini yaboigo na bogotoma wetera asemitandao Facebook ali karotonya Ndizi TV News na bogo chat ali tumekerengel kya oswenda semeria YouTube kargo ikiro na bogotoma uchumbe yao wetera sensemeria YouTube asina rali bakukona live chat na bogo chat ya mwanandu na ndibona tura subscribe mwajumule swali subscribe so YouTube subscribe naboko be kanande kengere ngira ali okubata kwa be notification ekromurubiri bwensakyo chakire kwewe kengere ko deina yaya amurubiri bwensakyo chakire gono tatuika sense media studio ya kabiri turanyoro bonjori bokinde to kwirena to kwire wikasa magaseti yeri tuko lero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere nduto koereza buno rwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakorire tokonyora umurwire uyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugo gwakira mbia muno asuko genderera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusiye nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS kerieta kuza na kuyitoma guchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television mwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono a company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigo tumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose sola kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba enoti isano nemo ibere isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero omurigiriria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kurwa chikaunti isano na ibire echo chirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chirase nyuma
nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mbemano majumuri to kwa kirambe mana kero ende ta kaba mana into somuru burgu Ensakia bona mambia hanto ko tena gendra kaba mana into toska kerondoje kerdo to ta gedo ko kero ikasa magaseti no nali aeroporto dit kurera kurende nara kurukuna nya simya wate na morning go chase studio wate na tutware dit koligi ya kurboni ga koika margoba oinya simi otomire uchumbe yae gwetera sena mbeyira seskini yaigora na mwanje bunde gitoma nara ko ta inkai otorire kurumwa ga Jackson makolo sinde ko jinse machiri chagesima nera botambe ni ga waswasu murubiri Ensakia nande agotera na gochonyoru kwenda mugondo ekiagera niga kurigiri murubiri uyu saa 3 nagoja kwenda mugondo numongina saro mokere kurujisa maji Jadsona ate abuna acha kabadi sabikirito dinene kabisa lakini ate ana nacha chake kuri SMS kwenye komanyali na kiaje kwenye lika gocha studio. Asante sana kwa jinsi mocha WhatsApp Eric Baraza nera goteba obukiri bya no ari nyumba ligiri tumurubiri Ensakia amona abana Eunice Mora no mwana Steven Junior abo bono bayigule skuru litukulia lero agotebanga kwani akibati korumaga yechi kamera niko ndani. Asante sana Eric Baraza biamono Divina Mora koro Nyamarambe agotebana onde meyo murubiri congratulations asabana bakisi school abwase omwana nakolete kurwa okurukwa Collins Obara oyonyolete AB plane nigonde no mogoko na bana bonsi bakoleta matemu manene no ende na mamo minto Jen Barongo oyonya ogendrete ko nyakonyora obugwenya ogendrete kutumika amaliogo. Asante sana abungati abali twaro ntugusikira isiko bagendrete kubwatia umurubiri okolende gatosoe masemo tutara swabunara ko kuna saene lya nyoro medenere nere tuabunya kirobo bwetimu elia panakosa kurwase erogongorwa gusi sa henel anyora kurbogita hagote ana spinchema kwa Morisia wa Siaya Samuel Onyego mama Nengo Davini wa Kioga William Mekenye Daniel Bosire na wana nyamage wote oyo nsa hen anyora kurujinsa machiri chabogita awatana asubuhi njema ebachira abu amo na mashabiki tonsi Ndizi TV biamono sa eneli anyora wana teto kwire ko ikasa magaseti yedit ko lialero ende makuri linarali aeroporto dit ko rekrambate gaseti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase obugento ke aeroporto ko seringana di mwa gaseti ya The Standard ingaki abana bali banyarete bakonyora grade gainse kabisa kirikimagana itimenya gikoro gusi lakini barbanyo de grade gya kolengana no muri gwese ni gatete bune grade yake nigo abana bange banyo de grade yake ekero kombe no matemu gosama chibu yo mwaka jirube ne meronge ebere ikera matemu aso gati ku manju muri ni garenga matemu yo mwaka bujirube ne meronge ebere no yomo kolengana no muri gwese ni gatete na masu maboli amange nigo agendete kubori go igoro yo gokora kube kwa babanyo de amagisi ainzemono kolengana na bona kolengana muri kwasete akoboli no murobere yo CPC ugo chigoswa no chigokora omochando yo bwa boroki wakonyora grade gainse ugo muri kwasete na boreti dibodi eri ogwetera ase gaseti ya The Standard asebono abana usaba boroki wa chiribu 46151 banyarde bakonyora grade ya kolengani na bali ba umwaka ujirwe ne merongo ebere bali balenge chiribu emerongo ebere kurinde bono ekerenge ikyo kyabana bali banyorete grade ya niko bara banke mono ekere korengani ne myaka ya magega boigo bali banyorete grade ya D niko bali abana eribwe 187,264 abuna abana banyorete grade keri ya D go muri gaseti namurekerete amangana ayo igoro ya ngakya abana bakorete amatemu ayo kurinda abande abagwete bakanyore grade ya D- amo nekeri ya igo akinende karamo wasiri bwijisemi na chorira bwase gaseti ya The Standard korengana mangana aya kwanete nigatete na nonya abana banyorete igotari omwalio bubogima kurinde akaba osemeli na banyare ba
TVET training vocational education centers bachiko gendera na masomo abo pikara tete buna tari kiro mondo rabo munyagitari. Not everybody wants to be a doctor, a pilot, engineer go say lawyer. Kiro mondo na bwa the dream ya eno oli odagete koba e mason osoro tete koba e bundi oiro mugwasiri bwegisemi George mugwasiri bwegisemi George magwa onyate kago teba igo no tete na bana no banyora de grade ekyo mbabwate ogosemeri ujibosyo karobara aswasi vocational training center ayuna arairo bortase kasedi ya testanali na lingana limwe mkorende asense moyo kaseti iyo murai bwense urukenyata rituko ria lero ntigakora aba Kenya ase ukurikiriria omubere wo murai gatatu bwense ya Kenya Milio Mwai Kibaki uyo nyaraga gukwa rituko ria chuma uyo nyaraga gukwa rituko ria chuma mosi rituko ria chuma uyo nyaraga gukwa rituko ria chuma igo murai bwense nkora hala aba Kenya korora omubero ye kero omubero yugo chikwenda asense merigo sasa magajo yebunge enene magaje bunge rituko lero kero muri kwasedi atedaguna military card ni yego chikobeka ni yego chikobeka baridi ya sensa me yiri komwa maskani umurai ugatatu bwensi ya Kenya Milio Mwai Kibaki boigo asedi ya testanda ni murekerete na kibono obogi mabunja debo gokoga anekra baro kiwa bakwira na seskuru dituko baro kiwa bakwira na dituko ya lero kro uniform charakana buna ni go chire chamagoli aigoro mono boigo murekerete seti na murekerete na ge amigwom ngakema konde anyalire kago sumbwa abalemi asinsemo awasense seto ya Kenya ikara banyorera sara inene koru ase chimigondo yaba inaraire obortasi kasedi ya standard konde chinsa jigoka ni gotuko kuyigora go chime ende turigereri ayande amange. Ekero mbwate gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigereria page ya mutukigima ne tamangana atalimake oburito akero tuguchakira igoro ya matemwa anyara twabakago sokali tukuria Jumamosi ekero chiskuru chi the top schools yani muliki bwe gazeti na arwete chiskuru chirichi akora bya asa matemwa yo manene kurinde boiga abaroki wakuru asorongorwa Coast Nyanza Nairobi Rift Valley na Mount Kenya nigo banyara ko bagokora bya matemwa yo a 2021 no nyenga enamba gusumubaro omonene bwa bantu gusubwa baroki wababwate e grade gia E no raroro asa matemwa ya koreka buno yo mintateba chiribu emerongene na isano nemo chiribu emerongene na isano nemo emiemo na meronge tano noyomo au banyore grade kia I abwasumu waziri ateba no bago so ase skuru chobo bundi bwa magoko egere banyari gwekonya kurende analysis ekore ne gazeti ya The Daily Nation ne skuru yabamura ya Kapsabet High abwasaba murabonsi banyorete grade gyo kubaira ase e university nero etangaine ase a list yechi skuru cyakora bya ase kerengo keigoro guse national top performers ekubati wane skuru ya Kenya High na Kabarak eyuni analysis ya gazeti ya The Daily Nation abwasebono mulikina arwete chiskuru chitalinke abwase skuru ya Kapsabet High etangaine ne minisco ya 10 nuguta isano ne Mokrase county ya Nandi eskuru ya Kenya High na rekabwatia ne minisco ya 10 nuguta inyeibere Korwase county ya Nairobi Moi High School Kabarak ekabe ya gatatu getangaine ne chipo ne minisco ya 10 nuguta isato Korwase county ya Nakuru Mangu High School nero ne bwate minisco ya 10 nuguta ibere isano na isato Korwase county ya Kiambu Alliance Boygo St Bridget Girls kiminini eme ya Trans Nzoia nero ne bwate 10 nuguta noti isano Kagumo High School egotoka eme ya Nyeri nigebwate tie amo ne minisco ya Kianda nuguta isano na ibere boigo chiskuru nchire gabo Friends School Kamsinga Moi Girls Eldoret chirichibwate Kianda Kitui School Mary Hills Girls High School yogotoka Kiambu na boigo Stare Boys nero lekaneta abo Baricho High School nero lekanete asepeje ntangana ya gazeti ya The Daily Nation chiskuru chirichia tangana wakora bya chibwate minisco erengia mwanchu muligereria nabo gwesomera asepeje ya gatano orore chiskuru echubu na chibangire kuru chiskuru chirichia tangana ne chiminisco chingia abwasabaroki wange bonsi banyora e grade gyo kubaira ase e university boiga asepeje yentangani bone kyombekeri kyobo choli ne chimbebe IEBC nigo kegotebya abarwanireri gosibali bakuriye ibirogo anene mono omo raiwike makia Odemara Odinga na William Ruto nigo babwata matukata toka eri gukwana gose kwatura
abakonyi babo kiombekeri nigo giatebire amatuko nigagenderete gutama kigima nyura umurayo gwikiama kia UDM Raila Odinga nigara setaro yaye yigeka kiwikeyemo asense ya America ande bono nigagucha kubetereriwa gosenigera che kumubetereria gochikoraria omokonyo yekari ase chinse chio kurende omurikibe gazeti na bolitri bolio nga ningo gati ya Odinga na Ruto orache go break the ice goseningo gochakoraria omokonyo ye ase njira yeritangani rineri bolio murikibe gazeti ya ruete na nchengo gobolia ngoro cha gati ya Odinga na Ruto ningo gochakobo motangani koraria omokonyo ye mangana yo nabokanyora CPG ya 12 wege peji ntangani ne murikerete ase oyo kabero murayo mokoro bwense ya Kenya Mwai Kibaki oyo linyagusira bono nigo engusana negendrete kororekana nga inka yara chi gutugutwa ase nka yae gotoka ime ya udaya osena ase city ya Nairobi atugutwe aliase abanyangongo bagutugutwa yenige gocha magega ye committee elietenerete okoroberia kwa matanga anya gusira Mwai Kibaki oyo nyara ko bakagusira kabwate miaka 90 tukuria ijuma kurinde bono abarai ensemo yabarai gete nigo bagotebanga nige bwenerete umurayo yumukoro anyara ko bakagutugutwa asensemo ya Heroes Corner egotoka ime ya Uhuru Gardens eyo ne birengereri byensemo yabarai kurinde umuwaziri bubulinde bwimo yote nenerete e committee eliyo koroberia umuyega onyagusira nigo bakibegete burungenga nigara tugutwega aliensemo ya udaye gotoka ime county ya Nyeri kurinde ensemo yabarai besokire na gotebanga asengecho numurayo tigete libaratero gosembaraterengia uchi asabarai bande na bwana tugutugutwa ase abarai Heroes Corner bawenerete kubikwa kurinde teramanyikana boikerano na bireigo ebine birengereri byabarai yabo omugano uyu nabokonyora CPG 12 ne page ya 13 boigo ase page yentangani lituko lia World Malaria Day ndimolekeire abwasomoliki bwe gazeti atebetenga okero omwana ngokware kere dagika kubwatikana noko ose bitambukiro bitarayimukirwa burunge byokorwania oborero boiga bwa malaria igonko igora turi message ya kabiri ne page ya gatatu tororenga inkiye kogera abana bago kwa kere dagika na serikali itarakore mirimo bune bwenerete osenkige kare narayo ara page ya motu ase gazeti ya The Daily Nation Oigo asigazeti ya Standard go jakere page ya kabere go ike page ya gatano no mo no mugano Kibaki ngakia korta sensi ya Kenya ngakia yatika ukini uchumi ya sensi ya Kenya ikukurata go soma asumugano Kibaki mangana mangi go ya jakira se page ya kabere gaseti ya Standard go ike mbake page ya gatano no mo kurinde murai wense no ritote page ntangani murai wense ni gawo chikora aba Kenya aso kuriria umubero nyagosira mugano inora se page ya gatatu gaseti ya Standard oigo abalimu byombe byabalimu aho ni obendete ko motogia nyagosira Mwai Kibaki anene karwate abuna abegete chisemi musingi bwe chisemi nsito ya Kenya ekararete masomo akarakana masomo free primary education ekaranyarete na kwenda kibuna abirengo bya masomo kukina bire ase ensi yeto ya Kenya bakurawa no umuriki omonene bwe kembekeria kubeti akero msori nigatebuna Kibaki nigabegete meroberi ya bene kwena kibuna chisemi ngosirukire ase ensi yeto ya Kenya boigo muriki omonene bwe kembekia nati colonies oyu nera nigatebuna Kibaki niganchita barimu nande nigakabasirire ase njira ya bene yirite buna na leta masomo ali akonyete no na bible ayo free primary education amonali ye secondary ekero aketi nibo no ene go school fees ya balimu bagakanire Winigare asebeja gatatu kaseti ya Standard igoro ya Kibaki nyagosira Kibaki bono igo nando ise kwenda asebeja gatano no mo ni go bono Kibaki muri kinali gitenge Kibaki anyarete kago konyense ya Kenya anina sense meli ya mangana akararinge president igo na bigete meroberi ya bene koneke kya ko imo kiuchumi igoro na ki akomenya na abantu ngakyari wo accommodate no ena babisa baye igo muri Kibaki seti na ligete amangana yuekero ekero muri kinere muri kyori muri
omoriki bw'ekiombekeri gia kotu France Atwoli nere bona nyarire ka goteba buna omunyagosira Mwai Kibaki oyo kabira omurayi watatu bwensi ya Kenya nigo nera nchete abakori emirimo be serikali bonsi nigo nandanjete ekiombeki gia kotu kabisa asibana tebiruna nigo basiriri omosemi omonene bw'ekiombeki okorengana na Atwoli na batena oyonde nigalengo omosemi omonene bw'ekiombeki Atwoli nigaya kwaneta yari tukurigoro ekero ikiranite asomo yiga bw'ikanisa gose emisa yekanisa St Stephen's Anglican Church of Kenya asensa Mary ya Chogo yonate na motogeti umurai mukoro ekarate bino nigo aleteta monchuri ense ya Kenya boigo abare mikuru asensa Mary ya no thrift nigo na barabo baha motogi nyagosira Kibaki asabate bino nande nere na bigete mirobiri ya bene kwimuki ebirengo byoboremi ense yeito ya Kenya gukora atake kwesomera amangana Kibaki ngakia kineti uchumi yensi yetu ya Kenya nigo jakire beji ya kabiri oike beji ya gatano nomo igaseti ne ya te standard igo bukwenyora bwesomere igoro ya Kibaki kera banta bangi bandate komotogi no nje komotogi inde ikirana mo ikirite asobura ibwaye igaba abara nsara ntama usen sara ngwikirite ko na mo ikirite asobura ibwaye nande nkaranga buguma nigo bwarengi bya no nyene uchumi nigo yarenge inse chinga kichiri chiaye kurinde kero muntu nabwatu buya bwaye andi kero muntu nabwatu buya obobe bwaye tuguche gutwara buya bwoka tuguche gutwara bobe bwoka goiko tware boke kurinda buya nigo borobunge wetani obobe nesori wate abuna barai bataki kubonika yawo chikweni wa umete ya mate ya yero yachakire kurobelina nota ya gutugutu mete ekero muntu asirire family ose ya mate yawo ne debwate okubwa nando mugwasina atangasi kero mugwasiri atebete igokora konyo bara kwanire bakwanire family igobono njinga kiretena nota ya gutugutu korengana na robotiroli mugwasiri agwatugete asenge ncholi tukoliriyo robotiroli muwaziri akubwatoka amate ya nyagusira omwana ye Tony amona Judy Wangui no barenge ase committee eri nande omongina wanyagusira omo first lady omukoro nyagusira Lucy Kibaki nere no atugute twensema ya utaya omwaka 2016 igobano nere bya omuntu atuguto sobonka none kemire no bwe goteba no eno murayo kabere bwensi to ya Kenya Daniel Trojara Moi neni gatuguto sinsema chicha kabarak igobano kiro muntu nabwate kiro amate nebwate sababu asingira atugutero muntu abasigete kiro muntu nabwate sobo Ekaroto kwere na gazeti ya The Daily Nation page ya kabere na mangana malaria abwase kiombekeri kia obacheno ensengima WHO bono kegoteba ngoboro irobo niko bogendrete gukina kegima na kolemalia sector yobocheno asense ngima kurende asense ito ya Kenya ekiombengero getenere tamangana yogokora malaria kimanyekanite buna end malaria council omunyakirugo obo Chris Getonga niga agoteba buna omuchando norororo gukura malaria yiga buna ekyombe kyobacheno ensenge makirigetie asenge njata evidence ya Kenya amo nense ya Tanzania nigo chire chinse chokonyorogoke asenge nchuchumi nigeira netense nande nigo bono chinse chuchitegemete chinse chinde ko osobokonyi korwase ebyombe binde isiko ye chinse echo asebono asabirense ya Kenya enyali gutigembwe yo yogotegemea konyorobokonyi eligokora esegi ya malaria abwasaburie serikali nene egendere kuligiriria nganejo wikabono iga ense ya Kenya nigiganete shilingi chibilioni 24 enyale ko bakigokora esegi yoborire bwa malaria kulende asengencho egendere gutegemea mikopo na gusaba koro chinse chisiko bono te kunyara gukora sengencho bado muchando yubwikibesa nigo ochandete ense ya Kenya kulende omuraibu ense Uhuru Kenyatta chingaki aikiranete asense ya Ethiopia Addis Ababa yalengo motenyo kabere kerobali ali kuru report ya 35 ordinary session asichinse cha Africa nigatebetenga ense ya Kenya amone chinse cha Africa niko chigendrete kuimukie bitambukiro bya bene ase okweneke bunango kora biresegi ya malaria kulende ebitoki gatia bense ito ya Kenya bune bwato bulemeru negetango kyagarirenga malaria tebe isakoera ase bwango iga kulende nigatebirenga tigatogendere kubwate usagate batigato bagendere kubwatirana elio bakule omuchando o malaria igo omuliki bigasete natebetenga abantu gwetani akiri buchime isano nemo
ime ya Africa anene mona abana nse emyaka 5 bono nabo babere target usina bubale ekerenga asenge nchomo chando yo gusoborero bwa malaria nigo kubaka na gusire bugima ase kerengo kyaisa 50 nomo na isato igoro yemya igekero to kunyora litukeri tigatumanya ng'emichando nero igucha no buriro bwiga ntobo korere cheche kulinde tunyara ko batu kwerenda intwe serikali yatarachi kutulinda enakiange bintu mbiro biri bya rais montoko korobo chenu babe birengo byigoro nekero konyora macha ime isikoli yao abuno chiumbo chiko nyora na use chiko byara na sibirengo byigoro nechinete karomo ko egwa tiga gusibira gusetiga kogitera emigondo akonyora anto na bako tera ebiticha chineti chirine chemana abantu beka abana barareme anana muna basubati bali bebwateranete nabana bakebe myaka ense emyaka 5 naba bande igolende muratusi kwasenge njumalelia nkori yerekera umonto enyorere gazeti ya The Daily Nation bwasomere umugano ya page ya kabere ne page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation. Majumuriri kartuanda kumurikira magaseti tureka sensa meriende ye studio turakora bonjori bakene to kwirana to irana sentunde ya kabire yokolira magaseti go toska Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kobeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut ase namba enoti sano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Bemono
Ekero mwanjumuri karanda tukubati mara werbu Ensakia karali tukura Jumatatu na tukwira na sentunde yende turigeri twende kuredi alira maga iruporta samagaseti yeri tukura la krompate gaseti ya testandard kunni tutara ikor bale banya ba gutuma cyucyumbe cya bagatana no baturigeri tibuya linet nyamoita kuruchinzemo chidicha nyanjo agatano ari meyo mu werbu Ensakia kabisa emambiengia goji sabana nyanjo bonzi nekera abantu bakino giskuru tiga bairane buya baiboli tiga tubwatesie abana baito Dennis Onchomba nera ota kurujinse chiri cyagacuba ota yanwalime yo muri Ensakia anyirigirira kabisa kurujinse mesio cyagacuba kacuba kotoka aliase ebunge ya Kichutuma Saba county ne ya Nyamira Edwin Nyarangi kurujinse chiri cyamutagara ota yanwalime yo muri Ensakia kabisa nere osoirime ye aso etaime na tarasuka aganyete tokole era agatano mugani bwelituko aganyete asemambi yabona Waigansema ya Facebook oivira bacho awataba tuned in from Molo in Nakuru County with my lovely wife Rose and my children Esther and Precious. Asante sana Divine Onkeo. Awataba good morning from diaspora. Good morning to you. Awataba sending my love to my lovely sister Anne. Nanda awataba I'm sorry for losing your husband. Pole sana. Awataba amaiga gucha savana ba ye Vinny, Eric, Zainabu, Hilary, Rose and Dad. I'm sorry sending agoteba anawatumia hugs kwa wingi agoteba onyoire tatu mwabo yoli nyagusira agoteba rest in peace dad agoteba nawapenda Ndizi TV tuko pamoja chinga kina Hezbon Nyamete agendrete kuligiriria Ndizi TV asenchira yobokirano kigima nigomba tumanchumurigire gazeti ya The Daily Nation nanje nigomba te gazeti ya The Standard gato ikire ACB cyatano na kabiri azibono umurai gose asmiora umoja One Kenya presidential candidate Raila Amolo Odinga haikire gosaja kire achagete bene etaro yaye nimisangana sense meri ya US gorori tukurigoro nigachagete misangane ye karabo miranete na barai a sense meri anne kranyo na alzi walimu underitu oyore omonene ose UN special advisor on prevention genocide na abo makonyorona no yokabero mu ambassador bwenzi America sense tu ya Kenya Meko Renbaga igomba nyorane derit kurigore karobono Raila chagete mirobilia ebene asense meri ya US korengana Raila goskengana no muri kibuga seti niga gote abuna niga chitororo korengana niga chete korengana nere nigo achiete ritku rigoro achiete ritku richuma niga ritku richuma mosi ororo ase ekagere na nigo Raila kuiga kwa Raila niga gochigokora niga gochiko obwamate niga gochikoendera gokini obwamate bwagati ya Kenya amo nomura nense ya US korengana na Raila niga gochikonyona naba Kenya bali mameta sense meyo naba bwatani bense meyo ya America ose US iri kwene kebuna ngotingi balo bwamate bwa Kenya amo nense ri anene kroto ndete kweri no ya soba chori obone bu mwako yoga asense yeito ya Kenya Raila na chietera aba Kenya abange gati yabo kerengana na kurubusi no mugabana gwe county ya Kisii James Omaliba Ongwae oyo chietena Raila eri gukora etaro yabo asense meyo Amanjumuriri asichinga kechiga nelito kumanyirwa buna umubiri onyagusira umurai bwense ugatatu Mwai Kibaki nigo ogendereire kurusigwa asensemo ya Lee Funeral Home na wanajeshi ekeroroche ebiche yuere ase TV yao ono mubiroje nigo ogendete kurusigwa na wanajeshi korosenkendu ya Lee Funeral Home omanyago ikigwa asamagacho ye bunge abwase abanainchi wosaso murai bwense Muske Huru Kenyatta agucha koyo nyora asamagacho ye bunge mambe abono nyorango mobero yo nigo gucha ko bago kulirirwa na bakenya korwa sensengima enseito ya Kenya abaranyare ko baba gwikasa magacho ye bunge na guchaka korwesiko yabo yo moerio gucha somura yo omukoro mobero yo nigo gucha ko ba ase ebunge ase gikakia matuko atatu aribusio guchakira litkulia rero ankyo na ankiende abwasa bakenya bagucha konyora libaga
balia bene na guchako yoligereria buna enchera yamo yokorwe siko gochiase oyo kabero morai bwense ogatatu mwai Kibaki igobono iga nelinga bana jeshi nigo bagendete kweroberia egali guchako bugolia umubero nyagusira nige guchako bekirwe bandera ya Kenya kworokia amasikani igabana jeshi no barase enkendu ya Lee Funeral Home korusia umubere arora nyumo utarakigwa ase bunge inyura ayuniga guchira eyemo ase yemo eginto kegendrete bono iga ase enkendu ya Lee Funeral Home korwabuni gobono mubiro yuj kuruzu kurwa senseme yu kerogo jugweti gwa senseme ya Valley Road goika Kenyatta Avenue goika semagacho parliament kero mubiro yutroche ojakire kuruzu gwa senseme ya Lee Funeral Home kerogo tigwa se bara ya Valley Road wetero Kenya Avenue goika semagacho yebunge bana sara kiriko batebi ni mubiro yuj ko base bunge keraba Kenya bawchkonyora libagali yabene kuligerio mubiro yo na mwesiko oyo kabero murai o gatatu asense to ya Kenya Emilio Mwai Kibaki murai bwense nakagire bunani gawo jigoika asamagajo yebunge chikuraga chinza inyecha abono mambi ekero agochikura aba Kenya kuligeri omubiro yinyore buna gwetera committee ri anyara kego chorwa yekurawa no mugwasiri bubulendi boime Dr. Fred Matiang'i iyo korawa no wasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i nanya kaote abuna omubere gose ogosira kwa Mwai Kibaki no kwani ukwaye go ikawo chikwaniwa ni ogikwe wesiko eri eganeiri buno murayo gatatu bwense ya Kenyonyeruna Kibaki ni garenge nere commander ya wanachesi keralingo murayo bwense ya Kenya igono nere go ikahawe gento kirito kurukana military honors go ikaigwe military ya ye ase maskani aye sense yeito ya Kenya unyorumna uyonere nero murayi ogatatu bwense ya Kenya nyade kago siri obuguma bwaye maega yoyo kabairo mu president usumurayi mutangani mzee Jomo Kenyatta oyi osirete kera arenge obisia somwaka wejiri 1978 akairera kimoyi akaira oburayi ko murayi kabere asense yeito ya Kenya no unyade nere kago sira umwaka wejiri 2020 korende ni gontu asiriri abarayi banyalde bakobabara yabanene asense yaito ya Kenya igobono mubiro yo no kagirego ikasama gacho yebunge ekro ababunge abaraye banene be serikali bawo ikoba kurawa no murayi bwense Uhuru Kenyatta ase okorigeri mubiro yo na kumwa maskani ya mwelio omurayi bwense oyorengo murayi bwense gatatu bwense ya Kenya Emilio Mwai Kibaki Wego mwanchu muligeria mubiro yo orusi wa senkendu ya Lee Funeral Home abwasitroche abanajeshi babegete cyanga cyabo kigima gose uniform yabo amo no mubironya gosira gotubire ne bandera yense ya Kenya koro kyanga tuasirire umunyangongo asense to ya Kenya muraigwanchire na bange inyora omubirojo igani goraire na brigadier Jeff Nyaga oyoromo komanda okianda asensemo ya Kenya Defence Forces koro asenselia ya Somalia gosora ite egekoskeli asense ya Somalia kilikia kolete gasi anse yoboraibwa yenyagusira Mwai Kibaki ebichera seti bya omwanchu muligeria no mubere onyagusira Mwai Kibaki oyoko irwa ase amagacho yebunge abwasomora ibwenso moske Uhuru Kenyatta no murugyo ye Margaret Kenyatta amonechi diplomats gosabara ibande bayoganyererete ase ensemeyo igona ayo mwanchu muligeria naboko irari bagalia ulia bene na korwesiko ya nyagosira Mwai Kibaki ase ngenchotoroche mabo eko esanduki ya gose enyombeli bugoleti muberoye nigetubire bene ni bandera enene kabisa yense yaito ya Kenya ekerba gucha kesa bali eyamase yemokorwase mochari gosenkendu ejo ya Lee Funeral Home na gochia asensemo ya magacho yebunge mwanchu muligeria yo mito Brighton nago tebia nigo bagweta asensemo ya osabago tumeke para ya Valley Road wetera Kenyatta Avenue gochia gosoa ase amagacho yebunge nara yuara sebono na nara yuagenderete ekeronye kora sensemo yo mochu Nairobi ora baisa gochia goika asa amagacho yebunge abo motanga nikigima kuligereria omubere onyagosira Mwai Kibaki inyoranga no nyono yo kaberu murayi yo kaberu bwense Daniel Toroticha Arab Moi
nere na babigitwo samagacho ibunge asigika kia matuka atatu abantu bakanyara ko baba kumurigereria abo asendo yo mobona nyorete libaga lyo gwika samagacho ibunge na kurigereria umubiro yo naye no bwatelibaga lyo kogenda ndeta yugukani mokenyo ndibwensi kogenda kurigereria omurai bwense oyoli nyagusira asama tukaya atatu ekero murai bwense guse mubere bu murai bwense gatatu bwense yakenya mirio kibaki ekero gochikobasi emagajari ebunge niga bakenya bagochikonyora libaga gochakera chinse zetu chamambia goika chinsa 11 chamargoba eri banyora libaga lyo kurigeria umubere bu nyagusira na komo amaskani yo mwelio igobono gochakera mambia gochakaki gusigurero gochakera mambia ekero gochikoba matukata tayo asebunge nigomo abakenya bakonyora libaga gochakera chinse zetu goika chinsa 11 chamargoba bende banyara bakorigereria umubere na komo amaskani aye yo mwelio inyurana serikali bwegonja nyarethege koraria litukuria ichuma kobe public holiday ekero bona abakenya bonsi bairuri bageri gokoba holiday ochobise ejigasiekire litukerio eri kwenda kia buna kwa bale umurayo ugatatu asensitu ya Kenya maskani kuri nindu Ensaki no tukale tukumanyinga kemiroberi yegendete nindu turi kugosieka sara igumajumurire lakini serikali yo yatangaza litukuria koba public holiday asengenjeje ya nyagosira mwa Kibaki na ande ya inerenjere ya yokomwa maskani public holiday yararetuwe no mugwasiri boborendu beme Dr. Fred Matiang'i ono mwanchu murigereria na rayo agenderete miyo mochio Nairobi abwase omo traffic boss Joshua Omukata atebire bono ngambari gochigosieka pare ndeyo nsimiyo mochio Nairobi kolinde nigatebire nga nabo amangana yo gwichorerana kwa bantu arabese guchakoba kurinda tabire ngotuma barabanyanyimbo banyara ko baba ku maintain order na gotebereria abantu asibagwenerete kogenda gucha erigokora amangana yo gwichorerana ase ugucha kurigereria umubere onyagusira mwai Kibaki nande kukolengana no mubero yego osenjero guchikurigereriwa ni wora rigererwa litukolia lero ni litukolia Jumatano chakira chinse isato ika chinse 11 chamargoba lakini oyo kabero yo muraibwenso mukoro Daniel Arap Moi nigo ligereti gwasa gikakia matuka atatu kurende yene chebeta bauti yake kero muri kibe gazeti na rorate bire ganga umubiro yo nigo uraligeririwe uchakira litukolia lia mambia ni litukolia Jumatano nyamajumuriria buna Ndizi TV nigo tugotumengora gojia se amate nyagusira n'abakenya bonse katondete kurera kwa nyagusira umuraibu gatatu bwensiete ya Kenya mirio Mwai Kibaki na hande buna Ndizi TV nigo tujugogendera kukumanya ngakimirubiri yagendera siritukuria rero ngakimuraibu ensanyara kago ikalia na kuraba Kenya bonsi ase kurigeria na kumwa maskani amanganayo boigo ntojugo asa mangana itama intojugo kwenda gotebi ngaki mirubiri yagendera sirituko rialero mwanjumuri wekamto korera magaseti ndete magako sosa mirubiri mwanchu murigereria gwikira bono ndo chinga kicha magazeti chiarabu tukira sengencho twara enda live mimucho Nairobi neyu nabayalenge kibitiririo tukumanyenga nararia yagendrete gokoreka sumoche o Nairobi tatogenda sense mwende ya studio mbiyamona sukuire biro bya ukurigereria magazeti eri tukulia lero kero tukuirana ntokoletera mangana maya senchira yobwikiranu arafuna inde tuchikonyoro magani tubweli tukulia lero kero tukwanira iguru ya siasa na magenderero asense yaito ya Kenya. Enkoro y'omuntu nige gonchuka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo ase gosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigeri sana charo no buli mugwane mungatira singi tato mindo na mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo da utinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire
eye magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene nigasinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya zibire mpaka lito konda aligenda naki none siringisa juri yakonyora njya jikoreye ndogaki akingwandare tabiyo kwararite mubegaki umuntu none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragirete abana baitanagaki momurumwa bochondo nyangao nigeso irime nagusege tugutaigwana amate yochondo iyo yamenyete n'umurembe bono yatanenikire nejisegi chiabeire nkire yugo sunsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana wa masomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inungu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte bimasimo ino bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi cha maragoba eliubwe manye ningigeo cha okolekana ase amateye omwaka bwechiri bwibere nemerongibere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia egerenka cyugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucikosa nominations bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba nalitayire okorere rasi yayo engiya gosenya. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukuria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu chabutuko asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibyengereri byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima tena batarira ekero musani abarangi kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni bwoye agota bingancho bimbwata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko ibunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke gwetyo obubono teritariki umurubiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga. Mancho muligereria na okwanire na enda sentunde yende keroni yareganire kurugega se studio ngomanya mangana maya senchira yobwekirano buna koregete kurwa litukuri igoro weika emambia ya bono lituko nelia Jumatatu kero lire chitegire chitarike 25 umutienyi okane umwaka w'ikiri wibere na 2022 igotosu kankwirana ndasegeke kekiribusyo egaranko manyenga nararia ya agendrete gukoreka.
Njeni gonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita na yagendrete gukoreka bono iga ime kaunti ya Nairobi na aribuna yo kabeiro murai bwense ugatato Mwai Kibaki umuberoye bono nigorusi gwa senkendu ya Lee Funeral Home ime mocho Nairobi oyoko irwa guika asamagacho yebunge enene ime yensemo ya Nairobi abwase abara yabanene bakoragwa nomoske Uhuru Kenyatta amono murugyo ya Margaret Kenyatta baracheko babanta batangani koyorora umubere unyagosira asebono ne sabari ya jakire kurwa senkendu ya Lee Funeral Home gocha samagacho yebunge wetera asensemo ya Valley Road na Kenyatta Avenue wika asamagacho yebunge igo ayona aragendere tumancho murigereria chibi chachire ase TV yao nelie kworokia igoro yomubere orusigwe onyagosira Mwai Kibaki buna omosabaro ye ogendererete gukoragwa n'abanajeshi abo bagendete koyokoba kurwa esiko yabo yomoerio gwetera se bara ya Valley Road imemo chu Nairobi amo nensemo ya Kenyatta gosensemo ya Kenyatta Avenue mancho murigereria echone chipigipigi amo negari eliebogoretie omuberoye nyagusira gukoragwa n'abanajeshi kworokia buna tuwasiririe omokomanda oyo kabiro mokomanda in chief asensemo yubulendi gose y'abanajeshi igobono egeke gose kagetali getambe ngo chibale goika asamagacho yebunge enene ekerobono murai bwenso muske Mwai Uhuru Kenyatta agochia korora omubero yo kobo monto mutangani korora omubero yo onya gosira igonye kore ase chinsemo cha Nairobi ko chakira chinsa inyeiga chebono mambia isano nabogoika oche kuligereria omubere onya gosira Mwai Kibaki abakororanga egweda nigegendrete go chenje gusochenja kwelire asensemeyo ya Nairobi. Keroto goska goche mutumu anchu murigereria tukwira na sensemo ya itoyorogongo rwagusi tigatu chake kurwa se county ya Nyamira abo ase skuru ya koletebya ya Mongoli bona baibuli na borokigwa banyartiko baba guchengera amachibu abo asabana bange bakoletebya na kogenda ase a university buno muliko itokurwa se county ya Nyamira Job Mangi agutumanya Ekero omwaziri bw'ekisemi Professor George Magoha araretie amachibu amatemo a KCSE igo yarenge omochengo omonene ase sukuru ya Mongori High School egotoka e county Nyamira ase ogokorabia ase amatemu ayo igo babwate eminia isano na isato omokonyi bwo mwalimu omonene Rosa Otori nateba mbale no mogoko omonene ekiagera aboro kigwa baitete ase ekerongo keigoro mono. Tunaendelea kusherehekea kwa sababu tumefanya vizuri, tumepata alama ya 8.1 na tunashukuru Mungu kwa sababu ya matokeo haya. Aboro kigwa chimi isato ne merongo ebere na babere mbanyorete goetania C+ una omoteneneri bw'ekisemi ase sukuru EU Jared Otunda abete ogototebia 322 direct to the university. That means 90.96 translation. I want to say that is what we have for now, though it's not what we expected from the students. Mbate babuna omokia okoigwera kwa borokigwa noko bwaterana asoborokia nabwo obobisi bwabo bwogwetabuya. Ni kwanza ni maombi bidii kutoka kwa wanafunzi na wazazi wetu na pia walimu. Kwa hivyo tulishirikiana. It's discipline, determination by the teachers, support from the administration, and the hard work by the students. Igarenge omochengo omonene ase chiskuru chiaba chigwetabuya ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Biamono muligito Job Maangi kurwase county ya Nyamira. Kurwase wadi ya Kiogoro igotoka se county ya Kisii ritukuligoro nigo yabeta magombo guchia saba Nyakenyoro bensemeyo
magega y'omubere bw'omwana ang'e emyaka 15 atogete asoroche rwanyakwana abagambi korwa sensemeyo mbakwanirete eng'aniyo. Omwana oyo iga niga agosoma Nyamware Primary School no omwana orange emyaka ang'e 14 mpaka 15 nkirasa na isatu achiete wande gento gyogokumia omwana oyo tarehe 20 masaa kama saa 7 niga atumetwe na ng'ina achikogore credit ase chituka chigotoka asa omwana tachiete kwira naka ng'ina kamuganya bukaira mambi bugakia na lyabegete report kurweri omwana oyo ligigu mpaka buna bona acha gotoka roche gaiga ninki tugukwana n'abachifu egende gento gyogokumia ntumanyetie sababu omwana oyo ari gukwira kegera omwana oyo omwana omoke omwana w'ekanisa tabwatishida na muntu mambia chinsa ng'ibire n'enusu atwanyora reporting omonto tokire roche okororekana ng'a ore meli usomosacha bono rende nakera omogambi matunwa akiara arenge roche ase gucha suburaro bwa Nyakwana arenge gatigati ya celebration ya matunwa na Lyankabi bono ekero nacha nanyora omogambi omochifu matunwa ikirororo oyo minto mai nanyora report igagochia ase police twabwaterana report Keumbu police station nabo igo na kisi bantu ba DCI ombachi bacha bairira omubere bono omwana oyo iga nonyetaramenyekana buya ekiagera omonto oyo mogacho totebinga omwana aro reported missing korwa Nyamware sub-location or around 15 years uje the class 8 na endo uje the class 8 Nyamware bono ekera bantu bamwabo bacha nabo bacha asubonge nonyene ekera rusiguro jasinge njomubero salegete kora alipotetigwe aburete koru Jumatano tarehe 20 paka lero roja na matuka ng'atano mubere konyosarekire bono turi kumanyekana buya lakini ekero ng'ina murigereria nonyango chamaguru na bateba ng'omwana noyoye igo abantu banyamware bachire n'omubere ne jigari ya polisi bachire bosongo ase omubere ochire kogachwa ende bachiko rigereria gokora investigation kumanyanga ninki kiabete kurende kero mubiro lusiwa okorana agutata dinisa njaba sengi njabande bakagira nataliere lakini omongina nyeno teba bino mwana oye esababu yagera yo bokurikani bwaje neli na konyo omubiro salikire utali konya gutambwa ningo abamenyi korwa sensemo ya ibeno egutoka se bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo baruete birengerero byabo aho igoro ngambara ikibaganetie asobochori bori bosio anene mono bari barachi kubekiraniria amagenderero mulikito bomangana maya Brian Saginisena na bwatoroboti uru inse ya matuko emye ya mwana 5 iligo korobo chore banene bwishtariki kyanda umutinyu 5 na 3 mwako yiga nigo bono abana inchi nabo iga bakichikura bachikire go chakorenta echenchi anene mono gwetero go chenche baraina go chora bakoreri barache ko batamboke go chia ebirengo binde ase etaro yetogo ika ewadi ebeno Nyaribari chache county ya Kisii nigo twakwana nabamenyi nabo iga boncheri bense meyo anene mono komanya mura yongencho kibarigetie eliachiko barasege kake myaka 5 erebosio togochora rigererio omonto mogochora oyo orachiko bokonya morigererio omonto mogochikochora oyo orachake egento nandage kore tari buna abanto bachorere bachaka batigera njera bono chora omonto tiagachora omonto chibesa chora omonto nebikora biaye nobuya bwaye kegera tokorere buna abana ibeno na into togoke ng'a omorai twachorire nomuya abantu bechiro aigo batagete korigeri byongozi bibwate oburayi obuya nechibesa chigo chase department ye chiro yaga kenyoro yonsi Kenya nturago etokanga ntobwate protocol erengiya asokubanga chibesa chikonye chiro ndabona nkulire mwenali nyomba nere yachagete miaka yari gosine 5 nyombe yo ya nyako gendera na bete nemnetere nego ka kia barayi baito
kamware kurigichikura rende kaki mware kora torora buna into bakungu tore echiro togotiga basacha nyomba twache echiro twatiga abana twache echiro rende katoko bachikura kaki na into mokora tuinyora ngigose mogo tokorera iga anto bakorigio bwe MC obo gafa no bo chumbe ebwana ira batokonye buna into abangina tokwara chinyanyanse batwenonye miavuli omonto agweta riri ningo ime o abantu miafuli otiga bangina bechiro korengana na butwasangana barabwo nigo abare bachoreta se miaka ya eta bataikerania onsi bachigete ko baikeranĩria anene mono kubaroseria chipara kubekera amache kubakonya chibasari nabo igogokinia ibirengo by'ubugima ebintu batanyara gwikerania nabono nigo bamenya ubachikire gocha kubwatesia abare ibare no kugania kuya nabo igo abare bamagenderero ibe na amane twachandikire chipara buna boniga nkorera tore buna bono nachi koimukia matoke nyaire keumbu epikipiki yangiyeria ase ngencho para ntokora tiki ntobwati ni fakiti nabo abaraya batogochitwa bachora buya litu ababekire bachire bunge tate bese itimatinge bakare ko baenda bagacha bono ntumbire rotore korende ine oyo komachiwa ase birenge bibe byobokoreri korwasa bare baito ningo omwakie kurasoko chora bare batari no kuganio kuya na gwancha ebyabwango gosekoserwa gose na bare nyene ari gosabaiga abana ibe no nyendiri mwancha ntorigerie kiamo montare tochora omuntu uranda tokorera magenderero ingo reporter ya Ndizi TV eretera na Brian Sagini Isena Mbia mano Brian Sagini Sena chinga kicho yo kuligie kirogo kyobo MCA korwase wodi ya ibeno omoske Steve Arika nigesogetie na korwa chira chiriawe agocha koikiranĩria abamenyi bensemeyo ya ibeno abwasate beta chinga kicha ikire abarai babwenete kobane kirengekia kyo kubasira abana inchi roboti rwasenjira yoboime Obacholi obonene bw'umwaka oyo nigo bwabere irange abwasaba na siasa ase birengo ao besokirie na kweroberia ase obacholi obwo oyo korigia ekirogo kyobo MCA ewodi ya ibeno wetera ase kiama kia UPA Steve Arika oyoro monchorelia boigo nigo aereire ayora chie kobaikiraneria abamenyi be wodi eyo Integetebe a tourist attraction abatali bagocha batutarire ibintu mbire nyasaya to senate birantu bwate ekeragaria twabate chitinga cha mache ntubwate bitunu bibere gesere na Iberia ntubwene tugotwara kali cheri umugakanya chayagendera torwagache nyombe ya mengale montagoche bintu bikigusikere ime abantu basomiwa nekimo gusiamenyete nekiakinete bakabona ya abantu bamanye egesaku kino negesaku ikiagera abantu ekera bari kwagachurwa kibekere nyasaye iga basalite birengererio kira abantu bachaga kukwana eminwa wao aba gusitukanya to kwane ke gusi nechikabiro chinde chikwana yabo kutogukwane eke gusi ingi tutagwaterana na letorende ekalicha yaito abana baito bantu baito bamanyeneki abagusi bamenyete yebe chipikipiki na hande bono buya bunambwate arama yepikipiki goika bachenche abana baito batware amachikama ya disciplining ya bagende chikos egere bakonye ibenego chikoba asa abantu bagocha benchmarking basoma magendero nekero na kichipikipiki chiwate discipline yangani egere togende mutu ensemo yabamenyi korwase wodi eyo nigo batebire bagocha komobwatesia Arika asekerogekyo asekiria buna no murai bwerwete asogokonya abantu baye chakira chintakana abangi nambale batote bagaka babo bangi nambale bakole biasara kuika tobakini amalika gotebanga uyo gonkunera chintakana uyo gonkunera baboraka egere tokonye abangi noita baboraka konya rumungi no mwaka yasirete bande balikire no kubwati chibese chiri mwaka yatigete kwanyora negasi igo abangi nabakole biasara bikebike kuika tobakini kubasa kwati biasara bikebike ntobe tokubwaterana asobuya nasobokomo igatubekera ta machero gora ntuli kunya gusumba karero nonya no chinyanya na chitweru no to gutacha mache twa Siberia chinyanya chiaroro kana wero amsti wali kanto mwanjite nyantro ka bangina basinto mwanjite gaiga nane to musigete no mugambyo ito
egenda gokora neke tigatokonye togochogu ebintu ebisini ntwacho wa 50 baka bali bwati changa chinyinga na abara bacho wa 50 oburai asa matukaya bwaganirie abarai bari nekerengekia asa abantu bonsi amache n'obugima amache abantu kunya kunyubale naenda amache n'obugima nane ntogenda tegochi motwe nabo togocha kubeka tanyole chinguru tobeke uweso tanyole chinguru tolentana naka mashini abantu banyantura ko bachaka kupake amachari nekia gwikera omonto abantu babuche kurumwabo iga amachari ya igona nyarentete une umufano useksambekia amachina bagotoka naende nere project yoka ya chakiru naende ya elire Ndizi TV emesa yamangana maya Mokonyi bumurai bwense William Ruto litukule igoro nigabuletia abakristo ime ya Kenya gusabira omurembe bosio bobachorio bonene buri bosio nigakwaneta iga asensemo ya Zimmerman ime yomochie o Nairobi abwasabuletie nga ense ya Kenya nebwenerete gusabirwa asengencho obachorio bonene buri bosio nigobokagaire gocha gutwara libirira linene kulinde kolengana nabateneneri nigobatebire bagocha kwenekia obotoereru Robert uru rumurai bwense gusoma konyi bumurai bwense kugochererore asigekeke kerebosio kulinda sebono iga nelitokumanywa buna omubere onyagusira Mwai Kibaki bono nigo oikire ase amagacho ye bunge ime yomochie o Nairobi uno ligeretia bo ase TV ya omwanchu muligereria roche abale ndigose abanajeshi nigo bale standby gose nigo batenine koyo alegania omubere onyagusira Mwai Kibaki ase nonyina baraibe chikanisa bararekanire goika ase amagacho ye bunge nyora omuraibe enso muske Huru Kenyatta nakageire goika ase nsemeyo amono murugyo ya Margaret Kenyatta egera bache koyo alegania omubere onyagusira kolende nelinga abanajeshi abo atenenerete osare kura nando inyolenga nyagusira nigalenge commander in chief of the armed forces wana nigo bale isiko ya magacho ye bunge abandu babegete uniform chindabu abande chimbaliri elikwanekia esiko nigo bagenderete kwerobelia gochi koyoalegania omubere onyagosira omurai bwense omoske Mwai Kibaki oyo nyarako bakagosira lituko lye Juma kabwate emiaka emerongo kianda inyora inga abana jeshi abo bateneine asensemeyo nege kosi kelikia injikavu babegete chianga chindabu ekerobono Air Force babegete chianga chimbaliri nabo ige bikosi nigobire aonto bwata ba mache abense nyomo ne bikosi binge ebyoroche bigendrete kuyalegania kogenda kumualegania gosikualegania umubere onyagosira Mwai Kibaki oroche nigo bacha kire kumacha gocha koya umubere oye Mwai Kibaki buna oroche gabo ase TV yao abuna baraibe bikosi ao bale asamagacho ye bunge bagendete kwerobelia na kuyalegania koyo ikera umubere onyagusira abwase TV yao boigo mwancho muligerelia noroche ngumubere nolega bu ase galigoro abwase bona banajeshi batagete koyo bwaterana na koyo Rusia aroro na koyo iragoika ase amagacho ye bunge bunogendete korora boigo abanajeshi bachirega bwase bikosi ao babegete changeto bauti kolende ekerenga no kumulera na kumwesiko yomoelyo nyagusira Mwai Kibaki abwase bano bakurusi umubere ase galigoro nako yoira ase amagacho ye bunge egere onyareko bago kuligererirwa n'abanainchi asegeka kyamatuko abere alebosio nyuma atarairwa achigotugutwa ase nkaya ye gutuka ime ya udaya ase bunge ase county ya Nyeri igobone kioro chabo mwancho muligereria no mubere onyagosira Mwai Kibaki oikiwe asamagacho ye bunge asogocha kuligererirwa n'abanainchi wachakira lisiko lero na goikalituko lya Jumatano banajeshi nabo baraete umayegoyo nande nabo bagocha koyotenenera bakoragwa no mwanajeshi twanyora Jeff Nyaga oyotenenerete egekosi ky'abanajeshi kelikia cheta sense ya Somalia kurwana inse yoboraibwaye nyagusira Mwai Kibaki nabo abo babwatranire
omuberoye nyagusira na koyoira oika ase bunge enene ime yomochie o Nairobi. Eo mwancho muligereria oyuno mubero nyagusira Mwai Kibaki ogocha gosoigwa imeya magacho ye bunge asaba Kenya gocha koira chinga kichabo na gocha koyo ligereria tigatwiranirire orobotirori rwo mokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto abo asaboletia ba Kristo imeya Kenya gosabera omorembe asengenchense ya Kenya nigeganetio omorembe anene mono asobochorio bonene nigaya kwaneta ya litukuligora se kanisa ya Deliverance Church imeya Zimmerman ase mochie o Nairobi tigatanyora roboti rwa senchira yoboikirano omokonyi bwomurai bwense Dr. William Ruto nigaboriria ba Kristo bonsi gosabirense ya Kenya bosio bwobochori obonene nigo boigo atebire aba Kenya nigo bagwenete gwakira Nyasaye ng'ambu ya mono aso bwaro boiga Gokwana ase kanisa ya Deliverance Church egotoka imeya Zimmerman omochio Nairobi omokonyi bomurai bwense nigaboriria ba Kristo kogenderera gosabirense ya Kenya elio morembe onyare ko baroro bosio bwobochorio bwo. Not to be bothered about the voices. You hear voices of people who say small churches will be closed. You hear people who say they have issues with giving in church. I want to tell you, remind you, that Nehemiah had a similar problem when he was building the walls of Jerusalem. Gati yabarai baikirana ase kanisa iyo ng'amono mabunge Ogatundu South Moses Kuria omabunge Omadhira Rigathi Gachagua Millicent Omanga kurwa Nairobi Johnson Sakaja Mbugwa kurwa Nairobi na James Gakuya kurwa Embakasi North. In our city. Na ile team ambayo tuko nayo hapa are part of those who are going to help that transformation. It is true, Your Excellency, there are more children not in school in Nairobi than they are in Turkana County. MSA Ijamangana Maya, Ndizi TV. No murai wiki kia ODM Raila Odinga na igita sense Amerika litukuligoro abua saumirane tena barai ao aime yense yuna wakwanira mangana mange waigo nigo aumiranete na ba Kenya au bamenyata somocho Washington DC imeumochibu Amerika osa sense Amerika abua se abakwanirete igoro yemerubulio agandrete kubeka bosibwo bacholio bonene abua satebetenga nari ne kirengeki yake guchagokonya ba Kenya bonsi no nyambali bamenyete ime ya diaspora abua se agandrete gukwana na barabo inyoranga nigare asetaro yaye asigeka kigwikie ya merebosio abwasa gocha kumirana na baraya bange na boiga ba Kenya bange bamenyete ase chinsemo au ime yense ya Amerika. Enemy number 2, which is number 3, health. Yes, she was mentioned this year in the lady we were talking about here. Health, they talk about availability, accessibility, and affordability. It must not just be available, it must be accessible. You're talking about maternal health care. If it is available, but it is 50 kilometers away, somebody will die before reaching there. And then you have level 6 in each and every region. It's not just that facilities are available there. It must be doctors, there must be nurses, and there must be medicine and facilities out there. So I think another example of the cost. The high cost of healthcare, if people cannot afford. That's why we say
no kulindi naende chikoroga chinse isano na ibire chumu basolera no chikonyora yamo na yanda mange asenjera yobwenge mbia mono kwera libagali ya kuligelia getaseni kya obwanchete na mbeyamo nanda boigo muligelia ni gongo koinyolia bune getaseni kya okya Ndizi TV yakire ekura asomorobilio okuza awards 2022 omorobilio chakiwa ne kyombe kyobwerani bwa mangana Communication Authority of Kenya egero chole getaseni keli bwanchete ge koletera mangana maya mirobilio ao yokogokia gosemia na komanya egetaseni Ndizi TV akekura yao asogotumelie takuza otomego chase namba eyemo isano ne menoti eyemo kero wakolirigo tuli wakanera kende gyonsi nigo gutuma onyora mabolio angeaneiga nkoboli golenga favorite free to air TV station olike Ndizi TV bunegetaseni kya obwanchete ne kero wakolirigo igo gwakire kura nandi gwa tubekire togendere gutangana ime na isiko yorogongo rwagusi koraigo tobaisa konyorwa ekura na begenderete gwakwa goikachitariki isano na isato chumatinyogo chambia manasi bali mwagenderere gwake ekura na gutuma message chaino gochagaiga na gototebya buna mwanyalre ko bamo gwaka ekura naye totigwa magega tebyo yomino atebyo musani oye egere 20 twake ekura na ende ninde no kwege na bunegetaseni kya Ndizi TV nigo kiragenderere gutigara aselibaga litangani elietakuza otomocha se namba eyemo isano nemo enoti eyemo mbiamono wachora kuligerelia mangana maya asenjira yobwikirano ekero tokwirana korwa sense moende ya studio oyo minto Brighton Makori nagendete kuyalegania no magani bweli tukolia lero asibara kwanire igoro ya siasa na magenderero imeyoro gongorwa gusi nense ya Kenya engima igo ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita endegendera botengera. Ulini ni hao ulini wacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Na kama mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Na kama mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kolea, usingizi na kutamani kushoto kulia. Unakuja lini? Nitabasamu tena, unanitenda. Aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na iBack sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama,
giki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe to bachakeri iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no botko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri